Bul ɛmɛ. Te wei tëë mi lär kä kɛn Bul ni ɛ community Bul tëë mi kɔc la̱r thi̱n te wei. Di lëë bɛ kueth walɛ lëë ti kɔn ikɛ pɛth pɛth kä yɛn Bul, Bul ma ya yɛ ruac jɛn kä YouTube mëë yɛ kulɛ lar pɛthdun yɛn Bul kɛ ɣöö yia dhɔr dääk kɛ pɛth. Cia wi̱c dhɔaarun ya i̱ dääk kɛ mi yɔal i̱ pɛth ɛn jɛ dee bee Bul ma ya raar mëë jiö yɛn nɛnɛ ɛ yɛn Bul i̱ ba yɛ ca ni nä ɣɔk. Ɛ Bol mi mɔ pɛth bi kul bi pɛth dee kulɛ thuɔ̱ɔ̱ lär yɛ yɛn Bul yɛ ilä lëë. Lär yɛ yɛn Bul lɔ dɔaar. Te wei. Ci riet cieŋɛ ɛn dhɔr pa̱a̱k ni mi nan, ɛn dhɔr pa̱a̱k ni mi nan te mi te thi̱n yɔar liɛlun Bul. Ɣän ciɛ Bol mi lo̱o̱ dhɔr a kɔn lëë kiɛ mi cakɔ ŋuɛn many tuil bi jiö ɛ mi wee rɛy bä tiɛ wee yɛ gɔaa yɔar liɛlkun yɛn diaal yɔar ni Bul yɛ la̱r yɛ cieŋɛ. Te wei lo̱ŋkɛ Bul jiön kɛ jiay rɔ̱dun lëë ni wanɛ Bul lo̱ŋkɛ kɛn Bul diaal lo̱ŋkɛ. Luŋkä kɛn Bul kä guɛy kɛ bidio ŋin nyaŋ kual paleta mɛ ŋa̱c ciënda kɔrɛ aŋä ya päl Bul yi Bul lo̱c ni Bul. Nyɛ wen di̱i̱t yɔal inyɔɔl. Lëë yɛ tha̱a̱ny. Ruac ciënda nya nyä thiaŋ lëë yɛ tha̱a̱ny. Yɛ tha̱a̱ny. Ciënda yinɛ go̱r ɣöö bil yɛl rɔ nyɔɔl ruac thi̱n. Mɛ bi, mɛ bɛ thuɔ̱k gal lëë ni mɛ bɛ lo̱w mi nan ciënda ram yikɔ go̱r kɔ lëë jɛ yɔr. Ɛ jɛ yɔr te wɛy naŋ kɛ Bul yɔr kɛn Bul kui̱ ŋɔa liɛl kɔk liɛl, liɛl, liɛl kɔthɛ. Mɛ liɛl miemɛ. Mɛ dɔaarɛ ciekɛ nyuur kä ka̱n da̱a̱ run diaal in mi pay ben walɛ. Te wɛy di ruac ŋa̱t ti ciek liɛl tɔ̱ yiëë yiëë diɛl gaat in Bul. Bi yur ruac ni dɔ̱ɔ̱rɛ kɔn Bul kɔn Bul. Yɔr kɛ Bul ku diaal naŋ ni kɛn Bul. Ciek jɔɔl liɛl ŋa̱c kui̱ ŋɔakä. Ɛ that tiɛkä. Ciɛ dieth gaat in Bul te wei. A ti dir bä cɔl i̱ pɛth da̱a̱ kɔn lëë kä yia dhɔrun däk kɛ pɛth. Ciɛ liŋ ɛ kɔn pɛth. Liŋ bidio lial wun i̱ Bul ma ya̱r ti ɛ lɛ Bul. Cɛ jiɔ yɛn Bul i̱ pɛthdun i̱ ya wei Bul i̱ däk bac can inɛ ɣɔk. Dit yɛ bala leŋ walɛ la wä weny jɛ leŋ yɛ to̱o̱ ciethɛ. Duaarɛ liɛl ŋa̱cɛ. Mɛ liɛl ciethɛ mɛ ci gatɛ bä kanɛ dakɛ run diaal kä mɛ te ciek. Duaar mɛ liɛl cieth mɛ nääni ciek kɛ Hades. Ci ciek ku nääk kɛ Hades jiɔkɛ ji̱ ciek ku dhit yio̱w yio̱w dhit. Thuac man mɛ cieth. Muc kɛ ko̱n niak in Bul diaal i̱ bia kueth nyaŋ kuan palat te yɛ ɣɔal i̱ liɛlun inɛ yɛ ro̱ŋ ni thi̱n ŋäc nyɛ weny di̱t yɔal i̱ nyääth thiaŋ. Ciɛ ɣɔal i̱ liɛlun yɛ ro̱ŋ ni thi̱n nɛ nya nyääth thiaŋ. Ŋän nyɛ wee di̱i̱t ruac ciënda. Ɛ yiëë kuäär mɛ bi ben dhɔr cual i̱ bɛ tiw bi nɛ moc bi lem kɔn ka ruɔp kɔn mi tɛm mi jiɛ mi wä ciënda kɔn ka ruɔp kɔn. Kiɛ kɔn lee bɛ that. Kuäär mɛ lo̱w jɛ bɛ liɛl i̱ yuar guäth bɛ thi̱n. Nyin muɔ̱ɔ̱n ɛ kun yɛ la enough. Muɔ̱ɔ̱tkun yɛn Bul yɛ la enough. Te wee di di̱t ruac yi puɔ̱c. Liɛl kɔth cieth nhaar rɔɔdun. Kiɛ go̱r ɣöö bäkɛ nöŋ kua̱r, kua̱r, kua̱rkun te yianä ni gat dhɔaarun te yianä. Go̱r ɣöö bä ciötkiɛn bɛ lo̱ŋ kä media. Lo̱ thac man mɛ kuël mɛ cieth nyuur kä ka̱n da̱a̱ rut diaal gui̱c in ɛ jiöl i̱ jal biɛ kɛl kɛ piny kɛl mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ nina. Bäkɛ bɛ kuɛn ɛ kua̱rkun te yianä. Ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti cieth ti nhaar rɔɔdun. Thuk ku ji̱ ja̱ŋ ɛ li̱eŋ ɛ lëë te wei bi lac kɛ lac kɛl. Li̱eŋ inan yɛn yɛn bia li̱elkun bɛ ruɔ̱ɔ̱th thi̱n bia rɔ̱dun bar kɛ dhɔr a kɔn li̱eŋ. Bi ram a wä bɛ ram a liɛl a naŋ ni dhɔr yɛn. La kɛ kɛ ni ɣöö ca kua̱r Bul ëë ya kɛ kɛ bi Bul ri̱ŋ te ni li̱el yɛn a rap rap inɛ. Mi cia i̱ go̱r ɣöö ŋuɛn many tuil ben bɛ ti kum kɛ li̱w yuar yɛ Bul bɛ yɛ kum yɛn Bul. Te wei liɛl wi̱i̱ käny kä media. Kɛ dhɔr a kɔn lëë. Short word ram mi ci yɛ go̱r ɣöö bɛ cieŋ lëë ni yar jiɛ la yɛn Bul yuar ni Bul. A raan ɣöö kuakä. Bak yɛ ŋa̱c kɔn lëë yi Bul ŋiany yi ɣöö yi wän dhɔr yɛn. Bia nhɔk bia ɣöö kuël ti kä yia nin mi kɛr bä kual dho̱r ëna. Nhɔkdun kɛ kuël. Kuël i̱ ciɛ thil nhak ni nyin a ba cam kɛn yuarɛ yuarɛ ni Bul. Te wec yɔr kä Bul kä wee Bul. Banɛ jäl i̱ kam tɔ banɛ la ji̱ran. City jɛ yɔr ɛ ŋuɛn mɛn tuil jɛ yɔr mankiɛn. Cieth jiɔ cieth ɛn kua̱r leni dit kä kueth ji̱n. Ciɛ liŋ ɛ cam jiɛ yiëë kua̱rkun. Ti la mëë ti nak jalap ya liɛl yɛn wä pɛny jalap ɛ kɛn wa gaat nuɔ̱ɔ̱ri ni kɛ kui̱ jalap. Ci na ben kä Jubɛ ya liɛlkun bɛ thop ja̱a̱ŋ ɛ yɛn naath yɛn. Ɛ yɛn naath yɛn ɛ yɛn nɛy rɔ thuɔ̱ɔ̱ Bul ɛ yɛn nɛy rɔ gɔw. Bul di ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kumɛ diɛn kɛn Bul ɛ yɛ liɛl ɛ dɔ̱ma ji̱ jiöni gua̱a̱m yɛ liɛl ɛ rier thi̱n yiëë biɛn ɛ kɛn diaal thil buɔl mi ruac. Ruac ni yɛn cam jiɛ Bul ti a ko̱n nɛk ti tɔ̱ Bul ɛ thuɔ̱ɔ̱. li̱th ɣöö tɛ buɔl mi dee thok ɛ ka̱m raar. Cieŋ kɛn dee yɛ ɣä tɔ̱a̱ŋ ɛ Ŋuɛn Many Tuil in Bul diaal. Ji̱ ci̱n ni ti. Kui̱ ŋɔan liɛl mi̱em dɔ̱r mɛ bɛ yio̱w rɛ nyaŋ kɛn bɛ lɛ tɛl li̱n nani ciaŋ ɛ pɛth. Guiy bidio kua̱run ɛ latdɛ, guiy bidio Bul Maya. Pɛɛdun yɛn Bul. Ɛn jɛn kuɛl ɛ no̱o̱ŋ bia ben li̱w bia kuay li̱n ɛ bɛ dɔp bia kɛ no̱o̱ŋ riɛk dhɔr a kɔn li̱w. Te wei. Ci kɔc lan ni liɛl lumi yi tɔɔr yɛ tɔɔr män nyamdu. Bi bä kueth ni tɔ̱ rɔw ni ji̱n kɔn li̱w kɔn tɔ̱ rɔw ni. Ram mi li̱w ciɛn a lar kɔn li̱w jɛ jiɛc liɛl jɛ wä ni Bul. Yuarɛ ni Bul banɛ rom ni kamɔ. Mä yɛn kumɛ Ŋuɛn Many Tuil thil li̱w mi biɛ kɛ. Ɛ ji̱n Ŋuɛn rial li̱w kɛ ɛ kɔn li̱w yaw yɛ go̱r ba kɔn naŋ. Ɛ jɛ wuc yɛl rɛy len ɛ jɛ yɔr Bul. Banɛ wä rom ni kamɔ mɔ. Ko cia li̱el kun bi bɛ dɔp kɛ kɔn li̱el. Ciënda mi nan ciënda yiëm go̱r kɛ bi nɛy la len dee nɛy lar thi̱n ciënda. Ka kɔ raan wä cɔl Bul ɛ bere. Ɛŋa mi ya cɔl Bul ɛ bɛ li̱el. Kɛ jɛn pɛɛthdun kɛ nyin mɛ ji̱ri̱mädun ɛ jɛn i̱ Bul diaal ya Bul päl ɛ kɛn. Kɛ jaramdun. Bi bä ruac i̱ lee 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 ɛn Bul gɔakɛ. Mi tua̱ŋ a li̱elkun yɛn kärɔ̱ mäni tämɛ. Tɔ̱ŋ buɔl ɛ liɛl Bul mɔ, tɔ̱ŋ buɔl ɛ liɛl Bul mɔ, tɔ̱ŋ liɛl, tɔ̱ŋ buɔl ɛ liɛl Bul mɔ. Gɔakɛ ɛn dhɔrun ti a mal thi̱n. Ci na cuuc kɛ yɛ kä Bitiw ma ya wen ɛn ɛ kumɛ Bul ɛ lär ɛ jiɛ rɛy Bitiw bia käny te ni liɛlkun ɛ däp däp inɛ. Kɛ ɣöö cia rɛ lär thuɔ̱k buɔl mi bi buɔl in di̱t yɛ lar thuɔ̱k inɛ thilɛ. Bul kun dee ba yɛ lar thuɔ̱k te kakä ni dieth. Bul kun diaal i̱ ŋa̱ckɛ thuɔ̱k ɣöö nɛnɛ lar mɛ kumɛ mɛ bɛ wec nöŋ da̱k cia tuaar jɔ̱ɔ̱r kɛn diaal. Di̱r bä ruac walɛ liɛl to̱ ciethɛ yɔl thak gi̱ yɛ kɛl gui̱i̱nɛ ku la li̱r liɛl mi̱emɛ. Liɛl mi̱emɛ that tia̱ mɛ thi gaat luny mɛ that tia̱. Kɔ cieku nöŋ no̱o̱ni cieku biɛ nöŋ Kanada bi kul bä ruac ŋän nya̱a̱ rial. Wärɛ wä no̱o̱ni cieku bia bɛ nyuɔr kɛl kä Kanada ba ŋa̱c yɛ nɛnɛ ciet te wɛy. Wä no̱o̱ni cieku te wɛy. Wä no̱o̱ni kä ji̱ no̱o̱m no̱o̱ni mɛ ti ciek mɛ ji̱ na ciek. Ŋi̱i̱cni yɛ der ji̱ bɛ päl ɛ ciek thal li̱rɛ. Bi yuŋ ŋuɛ̈cni ŋuth. Ji̱ Kanada dhiath thil ram mi nyuur kä kädu. Jɛ li̱i̱ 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 yɛ lɛt. Liɛl mi̱emɛ liɛl to̱. Cä duth ni liɛl lun inɛ. Liɛl lun bia lundɛ lar. Mi la buɔ̱rkɛ Ŋuɛn Many Tuil ji̱n ilɛ ni wec yɔ. Cia rɔ bɛ ko̱n ni a ya Ŋuɛn Many Tuil kueth Ŋuɛn ka kueth. Yom bɛ kueth ba ŋa̱c wä Ŋuɛn i̱ kueth. Ɛ kumɛ dunia kueth ku liɛl teŋu. Tɛmɛ gɔaa mɛ ilär kä Bitiw. Bitiw mɛ kuɛ käp yɛn Bul tɛmɛ gɔaa mɛ yɛ lär kä thi̱n. Gɛr la liɛl la raan liɛl ɛ bɛ la Bitiw kä thil mɛ gɔaa mɛ lär. Bia bɛ wee kɔn ciɛ kɔn Bul kɔn Bul ca yɛ kɛk. Ca yɛ kɛk ya dee kɛ ti liɛl wun leŋu. Mɔ cia lär kä Bitiw ɔ leŋu. Ci gaat Bitiw ga̱a̱c kɛ kui̱dun cakɛ ni buɔl bi buɔl liɛl ɛ mat kä buɔl ɔ canɛ duth ni liɛl. Ca di liɛl ba ka̱m ŋä kɛn gaat Bitiw kä ba ŋä moc ca dee lëë. Ca di liɛl bɛ kueŋni piny inɛ kɛ kui̱dun yɛn Bul. Cakɛ ni kumɛ Ŋuɛn Many Tuil mi ciɛ gaat Bitiw diaal yɛ kɛ cua̱th. Bi li̱elkun bia li̱elkun bɛ mat kɛ ram yiëë lar ɛ kumɛ Ŋuɛn jiɛmɔ. Bul. Ɛmɛ dit ben dit ruac ni liɛl mi̱em a te wee ruac ti muth kɛ thaak gi̱i̱ mi liɛl mi cieth cɔɔl ilëë tɔ pɛth pɛth yiëë ji̱n liɛl ŋa̱cɛ. Guiy kuɔ̱ɔ̱run ti ɛ la̱r yɛ kä ɣöö yɛn ba i̱ ni nä ɣɔ̱k yɛn Bul ɛn wec Bul ɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ pɛthdun. Diar pa̱a̱r kɔn wec nya̱a̱n ciɛ la̱r ji̱ i̱ wee kɔn Bul kɔn Bul dhɔl pa̱a̱n imna. Ɛ muɔc rɔ̱dun bidio jɛ liɛŋ ɛn Bul i̱ yakä ko̱n nak rɛy dhɔaar yɔal Bitiw i̱ wä lo̱cni Bul. Te wec bi wä liak wä ji̱n wur mi thuɔ̱k. Muc bia da̱a̱ do̱p ɛn li̱elkun kɛ ram mi yiëë la̱r ɣöö ɛ kɔn ji̱ dhɔaar mɔ wä tap kɔ kɛ kumɛdun. Bi li̱elkun bɛ tɛy tɛy tɛy. Bɛ tiw mɔ jiɛ yɛ jiɛ kɛ yɛn Bul. A gat dhɔaar ŋa̱diɛn ya kɔc nööŋ jiɛ kɛ yɛ. Tɛkɛ ja̱ŋ ma ya kuany ni mi ya kuany bɛ tiw kɛn i̱ yɛn gaarä Bulä. Bia li̱elkun wä döp kɛ kuana. Tëëkɛ kum ri̱i̱m mi dee lar te di ya moc rim lɛ ɛ min bän tiw ɛ lɛ ɛ lɛ ɛ lɛ ɛ di̱t jiɛn ɛ kä rup kɔn ɛ lɛ min bän tiw min bän tiw di̱t jiɛn di̱t wä ni lɛr. Diar yɛ lar diar yɛ jiɛni cam jiɛ ti kä nhɔaani ɣöö bia mi̱th. Ni to̱o̱n di nhɔaani mi̱th ti. Te wee yɛn Bul tia̱a̱ ta̱a̱ riäk mi gɔaa. Niɛn dee kä mɛ la ya na yaŋ dhɔr mɛ ya yaŋ nä kumɛ dun mɛ yaŋ nä. Kuän ya ŋa̱c ya duɔth bɛ dɛl can ya bi cam gar nuɔ̱ɔ̱r mi di̱t yɛn bia läyä kä. Ɛ yɛn ɛ cuɔm. Kuän yi tɔak ɔ min dee min diaal kulɛ ba̱ny piny la buɔr kɛ yi̱ jiɛɛni jiɛɛni ba kuän ba̱ny piny bia ri jɔl ɛ lac thi̱n bia la ciɛth. Kuoth wec kär kɛ thiëëk nɛy ti jiɛ. Kuäni ya duth i̱ can dee bɛ cam ɛ gat rɛn dɔɔkiɛn bia rɔ ciɛthkun jɔl ɛ läthin kɛ yɛn nɛy ti com ti a ta̱a̱ riäk. Nɛy ti la̱a̱c kɛ ni kuänikä. Cak tɔ ya ŋa̱c ya duth tɔ ya ŋa̱c thi̱n ya duth tɔ bia rɛydiɛn läyäkä. Ko̱ ciakɛ luäŋ kɛ ka̱p bia ŋuan ɣöö bia cieth duun la̱a̱c thi̱n kɛ yɛn nɛy ti gɔw. Ti a ta̱a̱ riäk yɛn. Ko̱ cia yɛ go̱r ba bɛ cam ɛ gat gäy mɛ te wanɛ mɛ dee bɛ jiäŋ kuän ya päl wanɛ ya dhal kap dee can derɛ bɛ cam bia läyäkä. La yɛ kuanikä. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r aŋa yɛ kɔ cäp yɛ cäp yɛn te wei. Te wei yɛ cäp kumɛ dun. Ɛ ɣöö ba mi̱eth ba läyäkä. Ciɛ cäp yɛn. Ɛ kumɛ dun cär te yɛ la̱r gɔwkɛ. Duɔth ɛ kuän bia lac thi̱n kɛ ɣöö ya bi cam gat nuɔ̱ɔ̱rä ma dɔ̱ŋ. Bia ciethdun kueŋni thi̱n. Te wee di̱t ruac walɛ ti̱i̱ŋ i̱ rɔ kɔn bul ɛ kɔn bul kɔn bul yakɔ dee kɛ ram ɛ kɛk ni bul ca kɛk te li̱elkun kɛ te li̱elkun kɛ kalac. Mɔr nyua̱r jɛ bi tiw ya kɛk te li̱elkun kɛ kalac. Na ɣöö bia gat bi tiɛw ti ɣɔ̱kiɛn bia kueth ca i̱ dee bi lem kɛ ɣöö kumɛ dun jiɛ bi li̱elkun bɛ röm bi bɛ röm. Cä kɛ di̱l kä li̱elkun kä lo̱n lialun bia i̱ la̱r kɔ kɔn gat bi tiɛw mɔ lialun lo̱n dɛ mɛ ŋu bia i̱ la̱r kɔ. Ram mi go̱r ɣöö ba ya̱a̱ bi tiɛw nan mi go̱r jɛ ciɛ na kɔ leek cä thuan i̱ liɛl buli mi lo̱c jɛ ɣöö leek nan kɔn gat leek ni bi dhɔra ɛ bakɔ ɣöö kɛ la ki̱lda. Ɛ ciënda ram mi tiath liɛl ɛmɛ yɛ go̱r in gat nun len ɛ jɛ jɛ bɛ yɔr bul. Bakɔ dɔth ciënda kɔn wä nyääl ɛ ciënda ro̱ŋ kɔ thi̱n. Bia ben bɛ jay bia na bɛ gat nyi gat ni ti. Ɛ bi tiw mɔ yɛ nyuɔn ciɛ yɛn ciɛ kumɛ dun liɛl ciɛth ni ti yar lär thuɔ̱ɔ̱ ti. Bul bia rɛ mɛ lär thuɔ̱ɔ̱. La nyac liɛl buli mɔ kɛ liɛl buli mɔ ba kä wä nyac kɛ wä ca thuɔ̱ɔ̱ bi tiɛw wä ca dee lar. Ɛ yɛn ɛ ni com. Bia nyuɔth kɔ cuɔmdun. Bia lar kɔ mɔ gɔaa cia lar kä ben ti wä bia rɔdun kulɛ bä lia̱a̱. Lia̱a̱ rɔ kɛ kac lɔɔrɛ kɔ cia thuɔ̱ɔ̱ nhɔk tiath ni liɛlun dämɛ ya lar thuɔ̱ɔ̱. Liɛlun la tiath ni ku jɛ kɔ cia thuɔ̱ɔ̱ wec nhɔk. Ɛ yɛn ɛ ti com. A dhɔrun mɛ gɔaa mɛ ya̱r inä thi̱n na̱rä kɛ mäni today. Yuaar ɛn dhɔrun wiakä. Cakɔ yɛ go̱o̱r wiakä palä yɛn dhɔra. Ruac dɔ̱a̱r na nɛnɛ ɛ ŋuɛn many tuilɛ ni ɛ ɣööth ɛna go̱o̱r ni ɣöö bɛ ɛ rup kɔn ɛ bɛ di̱t kui̱ny nɛ jɛ ɣöö dhɔra bi nɛ ɣööth thi̱n. Dee kɔ ca ɣööth ɛ tet ca la rɔm. Te la yal kɛ ni kɛ ba na jiök wiaa yɛ min bi na wä yɛ min. Ɛ kuɛ ŋa̱cni ɣöö lëë kä ni ker. Gua̱a̱k ɛ liepɛ kɛn lëë jual ɛn wal yɛ thuɔ̱k. Ram mi yiëë go̱r bi cieŋ lëë nɛ jɛ yɔr di̱t liɛl mɔ yuɔ̱ŋ nyoth inɛ yɔr liɛlun yɛn bul. Cia thuɔ̱k nhɔk liɛl to̱o̱nä te ciɛth te ji̱ muɔ̱ɔ̱nä cia gat bi tiɛɛk diaal thuk ɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yɛn cualɛ ba na yɛn cualɛ ba yɔr nam cia cäp liɛlkun. Cia thi̱n te ciɛth te ya rɔ̱diɛn lär thuɔ̱k. Bia rɔ lar thuɔ̱k this year, bia rɔ lar thuɔ̱k run te bee tɔ̱ŋ ruɔ̱n ɛmɛ yɛn bul bia rɔ lar thuɔ̱k mi yal a nyuɔ̱r bia rɔ lar thuɔ̱k ni ciaŋ ya duth ni liɛlun. Ram mi lo̱c jɛ bɛ yɔr bul yɔr liɛlu bul. Dee la ruɔr kɛ ni nyinkun. Bi bol wä ruac yɛ ti liɛlɛ kɛ diɛtdɛ. Wä gat duel yi bi raar ci bi raar wä run ɛ nya̱a̱ kua̱n palata. Ɛ kuoth yɛn bul mi ti a kuoth. Ŋän gui yɛ te kuoth mi biŋä nä lat nɛ nyɛn dhɔaar ɛ kɔn lek. Bä dɔŋ nɛ biŋä nɛ kui̱ ŋɔa thac man ɛ liɛl to̱ liɛl rɛɛŋ. Wä gat duel biŋä dɛ nɛ nɛ rɛy bä tiɛw nan biɛ nɛ nɛ ŋän nyɛ wen di̱t yɔal rɛɛŋ. Ciɛ nam nan ma yɛ lat thil ram bi liɛl nyɔk kueŋ thi̱n ɔ. Bi raan liɛl kueŋ thi̱n kɛ ɣöö yak yɛ lat kɔn lewä. Liɛŋ jɛ nɛ gɔaa jɛ wä ji̱th nɛ kun. Wuɔr gat duëël liɛŋ yɛ nɛ gɔaa jɛ wä ji̱th nɛ kun. Ciɛ na kɔn lewä run tɔ ben ram mi nin thi̱n bi yɛ lat kɔn lewä bɛ niɛn. Palɛ nyinkun la muɔc na ka̱nap. Ciɛ lëë ɣä wal yɛ la lëë mi ji̱ di̱t. Ram mi yɛ go̱r bɛ ruacdɛ liŋ kɔ lëë bɛ yɔr bul. Bɛ yɔr bul bɛ liɛl ɛ naŋ. Cɛ la enough. Mɔ gɔaa yɛ lär kä bi ti wuɔr gat duel bia bɛ lat. Ci wen ɛnɛ. Ɛ wur yal ɛ ŋuɛn mɛny tuilɛ. Ay ti gɔw ti yɛ lär kä kɛ lëë nɔ yɛ gɔaa yɛ lar ɛn liɛl. Mɔ wɛɛ ruth ni liɛl kun mɔ gɔaa yɛ lar ɛ biɛ lar kɔ. Mɔ gɔaa ca lar rɛy dhɔaarɛ kɔ lëë biɛ lar kɔ. Tayib galu a yiëë kueth. Tɛmɛ lar ji̱. Ɛ tɛk inan cam ɛn tämɛ tɛk i muɔc kɛ ko̱n nɛk ɛ Tayib Galua. Ɛ tɛk gat ruɔ̱p kɔnä. Dee naŋ kɛn gat ruɔ̱p kɔnä. Ciɛ dee naŋ Tayib Galua. Yom a ta̱a̱ ruɔ̱p kɔnä ti kɔn muɔc ka̱n ap cikɛ dee naŋ jiɛn dee naŋ gat ruɔ̱p kɔnä. Ko̱ ciënda dee tɛk dee rɛ wä cäŋ. Dee län wec lenä. Cia dee wulä cia dee la̱th jiɛp nɛkun yɛn gat rɛ bulä. Ciɛ dhɔrun. Yuarɛ mankiɛn. La cak ni yɛ gat tɛtɛ ni ɛ bul, ɛ bul, ɛ bul, ɛ bul. Diar wee tiak kɛ mi gɔaa. Diar wee lar tɛ gɔw. Tɛ gɔw tɛ lar tɛ kɛ ŋunä. Yɛn ɛ te kumɛ dun riäŋ ɛ dhɔr bɛ ɣɔk nä. Thunɛ yɛn wee ŋa̱c yɛ riaŋ kɛ ri̱ŋ bɛ lac rɛy riäŋ bɛ ri̱ŋ di̱t bɛ nyɔr kɛ cɛthkɛ. Ɛ can ya bi cam ɛ gat dhɔr mɛ ga̱a̱y. Kä yɛn ɛ di cu yɛn ɛ di la̱c yɛn ɛ cak yaŋ bia lac kä kɛ cak bi math ɛ gat mi di̱t yɛn mi thil mɛ camɛ kä yɛn ɛ di thuɔɔk. Thiecdä mi gɔaa cia lar kä bi ti wä mɔ mi gɔaa mi cia lar go̱o̱r nɛ jɛ. Ɛn liɛ lundä ŋuan many tuil mɛ kuath ɛ thi̱n ɛ. Mëë wee waŋ cieŋ ëë mëë tɔ̱ŋ yɛ luaak cieŋ jɛn ɛ bɛ liɛ lɛl i̱ rɔ ŋän wuɔr ɛ ŋän buɔl i̱ a thili, buɔl i̱ a thili liɛl lo. Buɔl i̱ a thili liɛl lo. Mëë ji̱n buɔl ma a thili ɛ ŋuan many tuil di̱t i̱ support. Cieŋ jɛn ɛ nëë tɔ̱ŋ liɛlkun yɛn bul i̱ a thili. Mëë tɔ̱ŋ a liɛlkun yɛn bul ti a thili. Kä kɛrɛ kɛrɛ riet thi̱n däp däp. Ko̱n nhɔakä ni mɛ camɛ. Kä mɛ bi wä luɔ̱ɔ̱run. La lar rɔ̱dun thuɔ̱k. Cia rɔ kɔc lar. Kɛn wil, ɛ kɛn wil, ɛ kɛn wil, ɛ kɛn wil. Cia kɛ dee kɛ, cia kɛ thil jɛ lun ɛ deŋu. Bɛ tiw mi ya̱ iŋa̱r ŋa̱r ɔ, a ya̱ ti thuk duel mi ya kɔc kuany bi tiw gɛr yɛn. Tiakä ta̱a̱ riek mi gɔaa, ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti, liel to̱o̱n ɛ ti ya̱ bɛ tiw ŋa̱r ŋa̱r ɛ. Gua̱a̱k ɛ te mi cam kɛ thi̱n ɔn jɛn gua̱a̱k bia liel lun wä rier thi̱n. Ɛ yäŋ mɛ la tiakä kɛl jalath yäŋ yɛ kuäär kun jiɔk, ɛ duny jɛ lo̱c ji̱ ŋuath ɛ. Mɔ cia lɛl thi̱n ɔ leŋu mɔ cia la̱r kä bɛ ti wä. Mɔ ta̱a̱ riek mi gɔaa kä yɛ leŋu. Gɛr muɔ̱ɔ̱tkun. Ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti cɛ thi ɛ yɛ ca kɛ kɛk mi yi wee kɛ kumɛ mi mɔ kumɛ bulä bi liel yɛn te rap rap nɛ. Dhɔr nan banɛ cieŋ kɛ pi̱th jɛ lar yɛ gɔaa. Mi ya wee kɛ kumɛ kä wee kumɛ ŋuɛn mɛn tuil jɛ lɛ nɛnɛ. Mëë kualɛ wee ji̱n ŋuɛn ɛ rup kɔnɛ jɛ ya ɣöth moc na ɣamni mɛ bi na wä guiy ro̱o̱r ya na ca ɣöth thi̱n. Cu lielkun bɛ käny kuäth ni ŋä rap rap ya kua̱r mäni gaatkä. Diaal wee yɛ kuäth ca kuäth lielkun dee yi ja̱a̱thɛ. Cia gaat bi tiɛw diaal ŋɔ̱ŋ kɛn ti la̱tɛ. Bia lielkun bɛ ti̱t kɛ ɣöö ɛmɛ yi lëë kɛ ruac ti la̱r kɛ ŋuɛn many tuil jiäkä bi buɔlä liɛl ɛmar kɛ buɔlä. Te wee ruac in walɛ. Ciɛ tëë mi ŋäc kiɛn community bulä liɛl mi̱emɛ liɛl ciɛthɛ. Ma dɔaarɛ yin a ŋɔ̱ŋ kɛ bi̱i̱ kɛɛl i̱ ciaŋɛ. Kɛ pɛthdun mi ya wä lanɛ kɛ media yɛn bul. Bul ma ya yi pɛthdun lar yɛn bul diaal yɛn ba yɛn na̱a̱n ɣɔk. Ɛ ca ram buɔlä bi buɔlä nyɔn ni ɣɔk ɛ ba yɛn na̱a̱n ɣɔk. Ɛ ma dir bä ca leeŋ walɛ yɛ liŋ ɛ kɔn pɛth kɔn leeŋ. Pɛthdun in di̱t yɛn bul. Cia rɔ thuk kɛ thuɔɔr rɔ̱dun kɛ wal kä thuɔɔr rɔ̱dun kɛ pɛth kä thuɔɔr rɔ̱dun kɛ mac. Ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti ciɛth ti ɛn kɛn kuɛl go̱r bia nöŋ lee bia lee bɛ moc nyin muɔ̱ɔ̱n ɛ. Bia yɔr liɛl lun ni bul. Lo̱c jam bul bia yɔr thi̱n. Wɛ na̱a̱r rɔ dhɔrun cuɔr kɔ no̱ŋ problem dhɔra. La ya dee kɛ ɛ kɔn bul, ɛ kɔn bul. Ŋän te wei, ŋän te wei, te wei liɛlu. Ma guiy yi ji̱n ak li̱n ɛ kiɛn Canada tɛ mi lili kɛ community bulä. Garɛ bi tiɛw diaal thil ram mi jäl kɛl kɛ ji̱ kɛ ŋuɔ̱thdu bi wä jal li̱i̱ li̱i̱ ji̱ rɔadu. Ya yan cieth jiö mi li̱i̱ li̱i̱ kɛ bi kɛn mi ŋɔ̱ŋ na kɛ media. Mi go̱r wä ban kueth rial rɔɔdu yɔrɔ ni pua̱a̱ bi pua̱a̱ bi mi̱em liɛlu mur. Bi mi̱em liɛlu mur bi lan turuk. Thak gi̱ liɛlu mi nan yi ŋɔ̱ŋ na kɛ bi̱i̱du mi ca̱r liɛlu mi nan kɛn diaal wockɛ. Ɛn walɛ ber bi rɛ gɛr kä bi̱en gɔɔ bi lan käli̱n ni dha̱a̱r liɛlu ti kɔn ŋɔ̱ŋ ni na wockɛ. Snapchat liɛlu mi nan wockɛ. Te wei berɛ ni ji̱n wur thuɔɔk bi kulɛ bi ruac lo̱l liɛl mi̱em mɛ liɛl kɔth. Mɛ tha tiam mɛ luc mɛ thi ciek. Woc kɛn ti diaal kɔn te puɔ̱nydu. Bieyni ti ɣak li̱n ti kɔn ruur ɔ gɔaa ni dha̱a̱r ti ciek ti kɔn wockɛ kɛ nyin ɣöl ɣöl ɛ a nyin pɛthä. Guiy la guiy na te wei ma ji̱n pɛth. Guiy na nyin i̱ ca̱a̱r ri ya ca ri ya lo̱ndiɛn nɛn. Cikɛ nyin pɛthä. Woc kɛn ti diaal kɔn kä wä moc kɛ ko̱n nɛɛk in bul lial lu kä yɛ duth ni liɛl lun yɛn bul. Ba yɛ dhil lɛ lär thuɔɔk bia yɛ liŋ inɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan kä ba yɛ lär thuɔɔk gat bi tiɛɛk bia yɛ liŋ. Muc ca yɛ la la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ yɛn bul i̱ yɛn nɛnɛ lɛl bi liɛlkun kɛ raar kɛ kumɛ mi yɛ ŋa̱r ŋa̱r yɛn kä ben tiw. Kumɛ bi tiɛɛk ŋa̱r yɛn ŋa̱r bia yɛ dhil lɛ liɛŋ bia yɛ la̱r ni liɛl lun inɛ ɣɔ̱ŋ kumɛ bi tiɛɛk ŋa̱r yɛn ŋa̱r. Bol mi lo̱o̱ jɛ yɛ liɛl i̱ piɛm nyääk thia̱a̱ŋ. Cɛ la̱r ni yɛ bia yɛ liŋ inɛ yɛn bul. Mi la kɛk ni yɛ la liŋ ɛ bi liɛlkun te warwar yɛn diaal ɔ. Bia jɛ liŋ a run ɛ bɛ bia liŋ, bia liŋ, bia liŋ nɛ. Buɔl mi lo̱c jɛ te wec yɔr ɛ bul. Yɔr ɛ ni bul bia cieŋ ni bul yɛn jɛ cuɛ no̱ŋ lëë. Ca ila lar kɛ thuɔ̱k te ni li̱elkun rap rap ni bɛ tiw däŋ a yiëë däk yɛn. Ɛ wec mɔ yɛ da̱k däŋ a kɛ di lar kɛ wur ca no̱ŋ ɛ däk kä mɔ mɛ yi bɛ kuɔm kä bɛ tiw gɛr yɛn bul. Mëë yi riek bim wee dee ben dee bɛ kuɔm dee bɛ tiw dee rɛl riɛl kä dee gat bi tiw diaal a kɛl. Mëë yɛ lär kä muɔt ji̱ muɔl ti cɛ thik ko̱o̱n dhanä ram nööna. Mɛ ji̱ ri min te ji̱ te muɔc kɛ na ka̱nap. Ruac dɔ̱a̱r mɛ kɛ Jubɛ hɛy ba inɛ Kuoth kuethi ma ŋui̱n Kuoth da̱wä ley yɛn dee mɛ nä bä tëk rɛy len mi nan mɛ kuay kä kuay mɛ kuay kä mɛ kuay kä kuay bikɛ dɔŋ len nan ŋän mɛ nya wee riaŋ bikɛ nä ni cäŋ ciendä kɔn lek. Ciŋä bi nä ɣöö tëë buɔl mi yiŋä nä kɛ muɔt buɔl ɛ bi jiɛɛn ɛ wäŋä lät kä muɔt ɔ. Ŋän cië kua̱r muɔt bɛ rɛ riɛn ɛ mi ni waŋdɛ nɛ bi lac nɛn ɛ bɛ lac lac kɛn. Ciɛ nam nɛn thit lac mä nyɔw mä nɛy mä nyɔw nɛy mä nyɔw nyakɔ go̱o̱r dhɔra kɔn lek. Wɛɛkä ko̱n nɛ̈ŋ mäni nyi cɛ ram min nhök kun nyi nyan diɛɛr ca tiɛm baŋ bɛ kueth kɛn. Cɛ puan in liɛl lun yɛn diaal. Ciɛ nhɔaar rɔɔdun ca ma̱cni ti liɛl to̱o̱ni ti. Mëë ŋuath i̱ yɛ nyan diɛɛr yɛ dee tho̱ŋ. Kä i̱ bɛ diɛɛni kɔn gaat kɔn lëë. Kɛl ɣä dɔk. Bia i̱ la̱th ni piny kä tëë buɔl inɛ bia thuɔ̱ɔ̱m nhɔk yɛn bul buɔl mi lo̱k thuɔ̱ɔ̱c jɛ yɔr bul bɛ liɛl inaŋ. Tëë la̱r yɛ ŋän nya nyääk thia̱ŋ ruac nyä ciënda ŋän nyɛ wee rɛŋ. Yɛn nɛy ti diaal kueek kä comment yɛ cä kam yɛ yɛn nɛy ti tia̱a̱ kä comment. Ko̱r ram mi kueth kä ti kä lac go̱o̱r ni ɔ bi wä luɔc ni jɛ bi wä lat ni ciötdɛ bi wä luɔc ni bɛ i̱ pen mi latdi. Ba luɔc ni ti ti piny. Kä thuɔl yɛ lun yɛn bul yuar ni bul. Yɛ to̱o̱ni ti ciɛth thi yɛ tääk ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa yɛ rɔ̱dun thuk kɛ muɔ̱ɔ̱tkun. Tia ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa. Tia ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa rɛy nuɔ̱ɔ̱r wal tia ta̱a̱ riäŋ mi gɔaa ken bɛ tiw. Nɛy te na̱k kɛ yaŋ ba läc ciɛth ɛ kɛn ŋa̱ckɛ ca ɣɔɔ ba läc kä ɛ can yak bi cam gat in didiɛn. Ɛ yɛn nɛy te ta̱a̱ riäk. Ram buɔl mi lo̱w jɛ mi lo̱w jɛ ɛ ɣöö cɛ lar ŋän nyaŋ kuan palata. Ɛ ciɛ nam inan cɛ lɛ lëë mi ba nyɔk ya yɔr ni bul. Rieth kuak ku bi wä ciëndun ɛ yiɛ raan te ciëndiɛn. Jɛn ni bi yieen bi wä. Ciɛ jɛn bi kɔn pen maar ɛnɔ ɛ ɣöö ci bul jiɛn i̱ wä dhɔriɛn cɛ kɔn bi pen maar. Jɛn ni yɔr ni ciëndu. Yuarɛ te wec naŋ li̱elku. Te wec li̱elku naŋkɛ. Mu yɛ ko̱o̱k kä bul diaal ɛ kɔn bul yuarɛ yɛn ɛ bulkun yɛn diaal mɔc kɛ ko̱n nɛ yuarɛ ni bul te wec ɣöth nɛɛku. Te wec yu ruac kɛ live video mi cikɛ bi ɣöth ɛn bul. Ɣöthkä muɔc rɔ ko̱n nɛ̈k marɛ li̱elkun yal yuar bul. Naŋ ni pɛth ku bul. Naŋ kä muɔc kɛ ko̱n nɛ̈k pɛthkun diaal i̱ bul naŋ ni kärɛ bul te wec ko̱ yi la kuäär yɛn. Duaarɛ liɛl ciɛth ɛ liɛl ŋa̱c ɛ thi ciëkä. Liɛl mi̱em ɛ thi ciëkä. Yuarɛ yɛn bul diaal yɔr kɛn bul. Cuɔrɛ cuɔrɛ yɛ cuɔp cuɔrɛ man naŋ jayɛ wɛ bul. Cɛ dhiön ɛ ya bä ti ŋa̱r ŋa̱r kɛ kuël ɛ kɛn. Pɛy kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn di̱t wee pɛy kɛ ni jɔr. Cuɔrɛ kɛ bä pɛy kɔn lee naŋ kä mäni kun mi a wac. Diaal ruac ina cɛ dhiön ɛ ti. Kuël i̱ cɛ thi cɛ wee tuk inyɛ wee tuar. Ciɛ na mi nan. Buɔl mi lac cin bɛ lac kɛ yi thap. Dhɔr yual i̱ ro̱o̱r ya ji̱n mi hafäth ruɔ̱p kɔnä ma thurä mi naan ya rɛɛ bul mi kɔakɛ yio̱w mi kɔakɛ pi̱thi̱n kɛ yio̱w rɛɛ naan ɛ jɛ da̱kɛ. Rɛɛ ya rɛɛ kɛn bul mi kɔakɛ pi̱thi̱n ma thurä naan ciɛ te bul te rɛy lenä ro̱o̱r ya lee. Ma thurä ma ji̱n ma hafäth ruɔ̱p kɔnä ɛ jɛ da̱kɛ. Thilɛ buɔl mi gɔ̱rkɛ ɣöö ba pi̱ kɔkɛ jɛ kä ro̱o̱r ya ro̱o̱r ya ciɛnda. Rɛɛkɛ jɛ wuɔc kɛ thilɛ ciek lenä mi bi pi̱ kɔ. Dhɔr len ya bi jakä business kɛn kä ba li̱el kiɛn run ba kä ba luɔ̱c lee. Rɛɛ nan yak ɛ go̱o̱rɛ jɛ luɔ̱nykɛ. Thilɛ ciek bä tiɛɛk mɛ bi pi̱ kɔ. Rɛk ro̱o̱ri a jɛ luɔ̱nykɛ. Kuël ciɛth thil a ba li̱elkiɛn bɛ luɔ̱c lëë ri̱eŋ raan bi liɛl ɛ käny raar. Mi wëë ŋa̱c yɛ ria̱ŋ lëë ni bɛ liɛl ɛ bɛ nyɔk luc lëë. Ciɛ ti ruac ka Bul mëë ni̱en ɛ kɛn. Thiäŋ li̱elkiɛn yɛn rɛy dhɔaar i̱ cual i̱ lëë. Buɔl mi lo̱c jɛ yɔr liɛl i̱ Bul. Kä ji̱n ma hapäth ruɔ̱p kɔn i̱ liŋ ɛn ɛn gɔaa rɛy naan mi tekä ro̱o̱ria a jɛ luɔ̱nykɛ. Thilɛ ciek lëë ni mɛ bi pi̱ kɔ. A jɛ thik ciek lëë ni mɛ kɔ pi̱. Luɔ̱ny jɛ rɛk thɔwali. Dee wec lëë ni bɛ jakä business Bul käny ni liɛl kiɛ raar ɛnɛ. Cia yɛ cam a lëë ni kɛ dhɔmɛn mi bär. La riäŋ buɔl a bɛ riäŋ lëë ni bɛ liɛl ɛ bɛ nyɔk luc lëë kɛ nɛy dee jiɛ. Ca liɛl lu lëë lɛ di kɛn lëë. Mëë nöö tur a thäc yikɛ nyinkun yɛn Bul nyin li̱el ëë kun di la̱t dhɔra kɔn li̱el. La mi̱eth ɛ li̱el ɛmɔ yay ku ŋa̱c yɛ ku riɛŋ bia li̱el lun wä ko̱n nɛ̈k bia li̱el lun ko̱n nɛ̈k kɛ lëë. Kumɛ ŋuɛn mɛny cui̱ ram mi lo̱c jɛ bɛkɛ a jɛ yɔr ɛ Bul. A jɛ yɔr Bul. Ciɛ lar ŋän nya nyääth thia̱a̱ŋ kä yɛ bi ga̱a̱ kä ba liŋ kɛ lëë ti rɛy lëënä. Cia ro̱r ya jakä dhɔrun, no̱r in kur ya jakä dhɔrun. Cia gal lëënä ni ja̱l kɔt kɔt kɛ kui̱dun cam jiɛc di ciɛth thil mi ŋa̱c ɛmɛ. Buɔl mi lo̱c jɛ yɔl yɛl i̱ Bul. Ba wee bi na cieŋ ɛ gɔaa cia inhɔk ko̱ cia kɛ nam na ŋi̱ nɛy ti ciɛth inhɔk ɛn mi̱eth kɛn. Yuarɛ jɛ ɛn kumɛ naŋ jɛ Bul jɛ wee mankiɛn ba ɣɛl ɛ guɔ̱r kɔn gat bi tiɛw diaal ba ben kɔrun. Mi bɛ wä nyuur ɛ kumɛ thɔŋni cam jiɛc di ciɛth di mi̱th raan bi liɛl ɛ rɔ jɔl ɛ käny. Käny liɛl raan mi mi̱th ɛ jɔl liɛl Bul ɛ rɔ ni ɛ käny. Bi liɛlkun käny raar kɛ ciënda. A li̱elkun wä käny raar dhɔrun yɛn Bul. Cuɔrɛ yɛ kɛk yɛn lëë cuɔrɛ yɛ kɛk ca dee kɛ. Yuarɛ cɛ la enough. Kumɛ yɛ la enough, kumɛ dun yɛ la enough. Cakɔ yɛ käp kɔn lëë ni kä dhɛmɛn jalap. A tär yɛ la dhɛmɛn ja̱a̱n yɛ a li̱elkun bɛ rier ja̱a̱ŋ kuɛ a wä Bul ba yɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Kumɛ dun kɛ li̱w la bɛ bi thuɔ̱k lëë ni guk da̱a̱ lëë. Kä cia dee mɛ lat bia li̱elkun wä pɛny bia wee lëë kɛ nɛy ti jiɛ. Kuɛ a yɔr Bul yɔr a Bul. Ram mi lo̱c jɛ kumɛ ba bi lem ci mi la muɔc kɛ kumɛ Salva Kiir bi lem cia liŋ mi ya wee ŋuɛn mac tuil bi li̱elkun bɛ te däp däp inɛ. Kuɛ yɔr Bul ti kɔn problem. Yuarɛ dhɔrun bakɛ duɔth dhɔra. Banɛ rom bi la ji̱ rani. Ca ŋuɛn mac tuil kuɛ bi teni Bul rap rap nɛ teni li̱el yɛn rɛy nɛ. Kä ja jɛ kä kuäär yuarɛ jɛ ŋuɛn jɛ wee käm dhɔrun yɛn Bul. Cur yo̱o̱ ben ji̱n dɔaar mɛni cäŋ ɛ. Ɣänɛnɛ ɣä ŋuɛn many tuil inan ŋɛn ɛ tit kɛ a gal ɣä ɣer kɛ kuoth. A kuothdun. Ci kuoth kɔk a lee kuothkun mɛ kuothkun yuar kɛ dhɔrun bia wä pal dhɔrun. Mi kuɛ jal mäthdun ɛ tut kɛ wä cul thiöök piny. Naŋ ɛ Bul. Tut kɛ gal ɣä dee pal ɛ la kuoth. Mä tɛ mathala ni ti go̱r kä tut kɛ kamdun yɛn tut kɛ wä ŋuɛn. Cia mathala ni yia li̱elkun yia bi bɛ ruɔth kɛ dhɔra. I̱ cäŋ pa. Cuɔr bä bi ruuth dhɔra. Dee jɛ pal ala kuoth tut kɛ ɣän ɛ ŋän wɛy duil dee pal la kuoth. Ɛ kɛ ɣöö yiar jɛ mäjirimdun bia pal ala kuoth. Ram mi näk yɛ go̱o̱r nhɔaani nɛy ti nak yɛ yɛn Bul. Ram mi cieŋ yɛ gɔaa yɛ nhɔk. Ciɛ mɛ pay riek bi woc kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱dun ŋo̱o̱k yɛn Bul. Nhɔaani ma tɔ̱ŋ yɛ luaak kɛ jiö yɛ i̱ lɛ lun pi̱e pi̱ kɛ inyɛn bia ruacdɛ liŋɔ. Diaal kɛ pal yɛ kuoth ji̱ muɔ̱ɔ̱n da̱rɛ wiaa pal kɛ dhɔrun wär kɛ pal dhɔra ɣɔn lɛ. Wiaa pal kɛ ci̱nun yɛn Bul. Ɛ ti ya lär kä lëë ɛ ŋuɛn mɛny tuil lo̱ŋ mɛy lär kä lëë gɛr corruption dhɔra. Ɛ lo̱ŋ mɛy lär kä lëë. Tɛkɛ ca̱r mɛ ya lär mɛ mɔ ca̱r mɛ gɔaa mɛ mɛ duŋ gɔaa mɛ cuɔ lär dhɔra kɔn lëë cieŋ nan ciënda kua ti cam mɛ män ni today kɛ kuakɔ. Cuɔr mi ciënda kä bia liɛl lun luɔckɔ. Cia bi mi ciënda kɔn lëë kä bia liɛl lun kä bia luɔckɔ. Wiaa ciëndun. A kɔ duɔth kɔ dhɔra kɛ peace. Ciënda mi nan yɛ bi da̱k nɛnɛ mɔ thil bɔ rɛydɛ bɛ da̱k lëë. No ya do̱ bɛ ku la duŋ gɔaa. Ba ku tekɛ peace rɛy pa̱a̱n ɛ kɔ te wɛy. Te wɛy naŋ nɛɛku. Naŋ li̱elku. Moc li̱elkun kɔ niak wiaa dhɔrun. Muɔ̱c ɛ li̱elkun kɔn ɛ wiaa dhɔrun. Kä yɛn gaat lenä dhɔran nan kɔ lëë ɣä ciɛ ram mi lär mi jiee thi̱n. Ɛ ciɛ mi jiee mi lar kɛ kä yɛ rɛy lenä. From today ɛ ciɛ mi jiee mi lar kɛ yɛ lenä. Bia i̱ thur bia i̱ jɛ kä ŋä. Thuɔrɛ jɛ yiëmɛ jiɛmɛ wäk dhɛy dhɔaar cual i̱ leeŋ. Ɛ ciɛmɛ jiɛmɛ lar kɛ burɛ len thuɔrɛ bia i̱ jɛ kä ŋä ba li̱l yɛn ko̱n dak bi wä dhɔriɛn. Ni ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ bul mi yaak yɛ dhɔr na dhɔrun yɛ leeŋ ba liɛl ɛ ko̱n dak bɛ wä ciëndiɛn. Liɛŋɛ ni gɔaa Gat Many Tuil wi̱c ja̱ŋ. Bul kun mi la wa kɛn ni kumɛdu. Kä bi li̱elkiɛn täp däp däp. Gat wec gua̱a̱r biɛ naŋ kumɛ biɛ naŋ mankiɛn. Ba kɔ ɛ tha̱a̱ny ɛ warɛgakdɛ kɔn li̱w bia naŋ mankiɛn ba ben kɔrun. Kɔ yɛ dee kɛn ni ɛ walɛ ca wee ɛ rup kɔn ni ya ɣöth ɛ thiɔ ɣɔ̱mni bi li̱el na bɛ tɛy tɛy tɛy. Mat buɔlä liɛl kɛ buɔlä mat liɛl bulumɔ kɛn buɔlä. Ɛ kɔ cɛ lar ɛ rup kɔn ni ya ɣöth. Cɛ kɔn bi naŋ. Ram mi ci go̱r kɔn gat ruɔp kɔn ruac kɛ dhɔrä a jɛ yɔr bul ɛ yiër an tɛ pinydɛ. Ca ram ɔ moc piny ɛ kuothdɛ yɔr ni bul bi wä ciendun thi ram mi lo̱w jɛ. Ɛ yiër an ci kuothdɛ moc pinydɛ. Ɛ nin a happy banɛ cieŋ kɛl yiɛth bia wäth bia wäth. Bia kɔ la bany munda thilim. Ciɛ mi yia dhɔr yɔal ɛ no̱r in kur yia dä. Jälä ji̱n kɛ yaŋ mɛ ji̱n lëë ba mac kɛ cäŋ däär ɛ garɛ bulä. Jälä ji̱n kɛ dɛɛl mac kɛ yɛ kä ji̱. Cäŋ jälä ji̱n kɛ nyan tëër ba mac kɛ ji̱. Cia ŋuanä diaal ko̱n nap. Cia cop ni dhɔr yɔal i̱ ji̱ dhi̱i̱r ni dhɔr puɔl. Yieth ni gɔn ni du yiër ba bɛ war kɛn kɛ war war in tekä. Ciandiɛn in war war in thi ram mi kukɛ lɛ luäŋ gɛr ɣöö lëë bäth. Nɛ i̱ diɛl i̱ li̱el yɛn di̱i̱l i̱ yak ku riaŋ i̱ li̱el kɔ diɛl ma pi. Ci na ɣöö kä te na kɛl jalap ya li̱el yɛn dhɔn jalap ci na bɛ te kɛl jaŋ ya li̱el yɛn rier jaŋ. Mi yia go̱r wɛ dhɔru banɛ cieŋ kɛ pi̱th. Cakɔ la thikan ta̱a̱ yɛt kɛ yɛ. Lar te ya dee lar inuɔ̱ɔ̱rä. Kä ji̱n ma puɔ̱th ruɔ̱p kɔn ma thur inan mi ya rɛɛ gat rɛ bulä ti kɔakɛ pikä. Ɛ jɛ yɛ nyɔɔl li̱eŋ ɣöö ɣä rɛɛ inan ka̱c woc. Ɛ jɛ wuɔckɛ jɛ luɔ̱nykɛ. Thilɛ ciek leenä kiɛ ciek bä tiɔmɛ bi piny ɔ ko̱. La käny liɛl bul raar mi yiëë la̱r duɔ̱ɔ̱r bɛ dal ɛnɛ bɛ dal ɛnɛ turap dɛ jɛ ya puɔc. Yɔ̱ŋ jiö yɛ yil jɛ luk käny raar der ji̱ jiö yiëë liɛlɛ. Nɛy te ya thuɔ̱k nhɔk te wec nɛ ku ɣöthkä. Ɣöthkä ca kä lo̱o̱k kɔn lëë ɣöthkä lo̱o̱k. Ciaŋ bulä ciaŋdun yɛn bul yɛ bä dä. Cakɔ ku pay ŋɔaŋ kɛ yɛ kuɛ a jiɛ lo̱o̱k yuar dhɔrun. Kur lëë wä bä cɔl i̱ pɛth pɛth ti la yɛn pɛthdun mi ya wä lat ni kä media. Ca lar ni ɛn kuɔ̱run ya wecdun däk ɛ pɛth. Dir lëë bɛ cɔl today ɛ pɛth pɛth yi̱k yɛn. Ciɛ mɛ li̱eŋ tɛ kuɔ̱r lën mi bɛ raar yɛn lëë ya wec däk ɛ pɛth pɛthdun in di̱t ni yɛn dhɔrun man kenun ya idä. Näk ram ram na̱k rɔ wal kä na̱k rɔ ɛ pɛth kä na̱k rɔ mac. Ciɛ nhɔaŋ rɔ̱dun la wiaa li̱el kun röm kɛ ram i̱ la̱r thuɔ̱k. Yɛn nɛy ti yia thuɔ̱k nhɔk mi la la̱r kɛ thuɔ̱k wec yɛn ɛ yia nhɔk. Bi buɔl jiɛt ti ni liɛl ɛ tɛy tɛy nɛ. Ca kumɛdun kak bia li̱elkun wä mar. Te wɛy moc kɛ ko̱n nak nɛ ku naŋkɛ a dhɔr pa̱a̱n häda kɔ duɔth kɔ thi̱n ya yɛn nhɔk yiɛ dhɔr pa̱a̱n häda wä liɛl wun thi̱n. La̱rkɛ ni yɛ thuɔ̱k bia i̱ wee ɛŋu mi ya i̱ jiɛt dee inä. Cia i̱ liŋ ɛ wee cäŋ jɛ ta̱a̱ di̱t. Ma mi lo̱k yɛ yɔr ni liɛl wärä. Bi liɛl woc bi wä. Woc liɛl ciën a yɔr. Mi ba ikul wä cuɔp lɛɛr i̱ bere ɛn bɛ ti wä ba da̱a̱k kɛ wä ci bul i̱ liɛl yɛn ka̱c ra yuarɛ. Liɛl to̱o̱ni te ya thuɔ̱k go̱o̱r ya wec nuɔ̱ɔ̱rä däk kɛ thi thukä. La̱rkɛ ni buɔth thuɔ̱k te ni liɛl ɛ rap rap ni. Nɛy te ya thuɔ̱k nhɔk mɔn mɔ bia thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya thuɔ̱k dee mɛ nhök. Ŋuɔth ya thuɔ̱k la nhɔamɔ. Wuɔr gat duël bi wä ruac wal teni kar ku tay tay ni kɔn bulɛ tɔ̱ nya kɔn thalata mɔ bɛ li̱w. Ɛn ni mɛ kuth bulɛ thilɛ thim ni ŋäŋän nya wi̱c nyɔl. Kä kuarkun ba kä bi lem ni ciaŋ kɛ yɛn ɛ ti nhɔaani wä bia li̱w mä go̱r yɛ wia li̱w dhɔrun. Ciɛ dam nan palɛ a lon. Te wee min bä nop ji̱. Ɛn yɛn ɔ bi ben ɔ rial rɔɔdu kä. Lo̱ thar tia. Lo̱ thar mi̱em a thar kɔth rial rɔɔdu kä mi wi̱i̱ ben te wee rial rɔɔdu kä. Bieni ti lɔɔth ti kɔn i̱ woc kɛ puɔ̱nydu. Bere la buɔl mi kɛ li̱n. Päl mi nyuuri kä Canada kɛ run diaal liɛl thia̱ŋ nɛɛn ɛ mi̱em. Thi ji̱ ciek mi no̱o̱ŋi kä Africa wuni diaal ya män kiɛ no̱o̱ŋ thilɛ ni ji̱n. Ko ji̱n liɛ to̱o̱k mi si mi thäk bel. Dhɔr kɛ li̱w nan ci nɛ go̱r kalam parɛ. Ci nɛ nyɔk go̱r kalam parɛ. Buɔl mi lo̱w jɛ wä Ŋuɛn Many Tuil ya bikɛ kumɛdɛ a jɛ yɔr Bul. Marhaba beki. Yɔr ni Bul. Mi lo̱w jɛ ba ŋuɛn kɛ yɔr Bul. Wia yɛ muɔc ko̱n nak ɛ liɛl to̱ dun ni garɛ jɛ naŋ yɛ. Cualɛ te wec bɛ jɛ kä yio̱w kɛ Canada bɛ jɛ lun ko̱ arbiɛni bia yɔr Bul. Ni to̱o̱ni diaal rɔ bɛ nhɔk kɛ pua̱ny na diaal wee nhɔaar rɔɔdun dhɔrun ya jakä dhɔr li̱elɛ. Kä inɛ kumɛ ya mɛnɛ lɛl bi li̱elkun te tay tay inɛ. Tut kɛ dun wee pal yɛ Kuoth wee pal yɛ Bulä cuɔrɛ pal dhɔra kɔn lëë. Tut kɛ gal wee dee wee pal yɛ Kuoth wee pal Kuothdun. Mɔ nhɔakɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛ ŋo̱th ɛ bankiɛn mɔ ka̱a̱c lät kä carɛ mɔ ŋo̱th ɛ dhɔrun mɔ ka̱a̱c rial kä kɛn ɛ. Yɛn kɛn dee wa näni yɛn nath Tut Kɛw ni tëë wa nath gal wa näk kɛn wä yio̱w diaal ko̱n nɛ̈k wa nath gal wa wänä. Mɛ tekɛ li to̱l li to̱ mɛ mëë kukɛ lɛ kɔc nath gal wa. Mɛ ruac kä Sudan ɛ jɛn gat ɛ kɔc yɛ. Kä bia bä wiee walɛ kɔn Bul, kɔn Bul te asili ba liɛ lun ŋuɔm mɛ kɛn ti tɔ asili mi yia rɔɔdun lär thok yɛn Bul. A ti tɔ asili ni Bul ɛn kɛn ŋuam kɛ li̱lkun ti wa ɛ tɔ̱a̱ŋ ti. Ti wan di̱elkun yɛn Bul wa kä tɔ̱ŋ kä luaak. Kɛ thil thuk kädun kɛ ɣöö yiar lär thuɔ̱k bia thuɔ̱k ni kam ni tɔ̱. Kɛ ɣöö ti̱ni bia li̱elkun rier gua̱a̱ yio̱nä bi ti̱ni li̱el kiɛ rier pey mɛ bi ti̱ni li̱el kiɛn wä nyɔk rier thɔ̱ŋ mɛ bia thuɔ̱k ni kam ni tɔ̱ kɛ ɣöö yiar rɔ̱dun lär thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cia nyuur bia buɔl jiön ɛn läri mɛ ji̱n buɔl mɛ ɛ kac ɛ jiɛ la wiaa röm ni li̱elkun kɛ kac kɛ kalam pa̱a̱rɛ. Kɛ ɣöö ram mi lär yɛ thuɔ̱k yɛn Bul bia wä cuth liɛl yɛn yɛn liɛl ŋu kɛ liɛl ŋu kɛ ɣöö ya yɛ lär thuɔ̱k. Ba yɛ näk ɛn kumɛdun bɛ li̱elkun diaal ŋɔth. Ɛn jɛn ɛ tua̱ŋ ɛn liɛl lun wur yual Ŋuɛn Many Tuil jɛn ɛ yi tua̱ŋ luaak mɛ yɛn ɛ ri thuɔɔk diaal ruac kɛ kui̱ ŋuɛn kä ɣöö mëë lät rɛ ŋuɛn jɛ yɛ nyɔl länä. La kuɔm ni ɣöö yia yio̱w ŋic. Teni liɛl wun ɛ däp däp ni kɛ do̱lar mi yia nɛn thil gua̱a̱ yia liɛlkun ri̱r thi̱n ba yɛ wä ŋɔth thi̱n. Ya yɛ ŋɔth jal a wa yɛ nyɔk ŋɔth ja̱ŋ liɛl kɛ ɣöö go̱rɛ ni yio̱w. Ciɛth jiön te yar lär thuɔ̱k nyuɔr bia dhɔrun bia rɛw lär thuɔ̱k. Wiaa ni dhɔrun bia rɛw la̱r thuɔ̱k muɔc rɔ̱dun kɔn ɛ wiaa pal yɛn rup kɔn pal yɛn rɛy leni kɛ liw yuar liɛlun yuar dhɔrun. Ca yɛ kɛ gɛ liɛl ŋu kɛ liɛl ji̱n fanan nan ji̱n kɛt nyaŋ kuan Falata wiaa liɛl wi̱c nyɔɔr rialikä. Cɛ liŋ wiaa nan yi lɛl kɛ thuk China nɛy ti kual kä mäni wiaa nä. Ŋa̱c wiaa yɛn mëë la te nan leni mi nan kɛn Bul ŋa̱c wiaa kä la bäk buɔl bɛ ben rɛy wiaa. Tɛ wiaa ma ŋa̱c yɛ. Kä la jiɛc buɔl bɛ ben lëë bɛ wiaa lëë ni kul bä kual bɛ kul jiɛn bɛ kul wä Bul bɛ kul wä lum ni nyier ŋa̱c yɛ wiaa. Ji̱n liɛl nan ji̱n kɛt ŋä. Wiaa cu i̱ cak kɛ däk bita cu i̱ duec kɛ däk bita Ugandin. Duec ni ŋɔa ruac ni wiaa ni ŋɔa kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱r bɛ kul bä liŋ lo̱l liɛl to̱o̱mɛ liɛl lual cɛ i̱ liŋ. Wä nyɔɔ cak ni ŋɔa wiaa a jiɛ i̱ te ni yɛn dik dik. Nya nyɔɔ thiaŋ nyɛ wee riaŋ yɛ cuth ni liɛlun cup tɛ bä cuth ni dɔ̱run bä päl ɛ liɛlun. Ciɛ lar ŋän nya nyɔɔ thiaŋ. Ruac ni ciënda buɔl mi lo̱o̱ i̱ cuth liɛlɛ kä bɛ jiɛn bɛ yɔr liɛlɛ ni Bul. Ɛ riet den nɔ nyɛ wee riaŋ ruac ciënda. Ta̱a̱ ni ciënda. Bɛ yɛrɛ wiaa ciɛ puɔl ɛ dɔɔr yual nya kuɔn bɛ kula wiaa ŋän nya kuɔn ta̱a̱ ciëndɛ. Ja̱ŋ Barkadhal tɛ ciëndɛ. Ŋän nyɛ wee di̱t yual riaŋ ruac ni ciënda. Ta̱a̱ ni ciëndɛ kä ta̱a̱ ni ciënda. Ram mi tiath liɛlɛ jɛ wä ni dhɔriɛn. Ma salama. Ma derin yɛ haja ketir. Ita ma der taskun fi rukun wala wen yɔr wër dhɔrun. Marhaba bek bi nɛ ik joth ma salam bi nɛ ik lär kä Bul zatu bi wä kɛ mal. Ashan bi jaram zatu bɛ kuarɛ wec. Ɛn dɔaarɛ liɛt te wä ni ya rɔ̱diɛn lär thuɔ̱k. Lär raan thuɔ̱k bi liɛl te däp däp ni. Kakɛ nɛ Ŋuɛn Many Tuil bia liɛlkun bɛ rom wä tha̱a̱n a ya dɛkɛ. Wecda kɔ lëë ya bi nyɔk ŋa̱r ŋa̱r ɛmɛ lac cu liɛlɛ. Bɛ liɛl wä yɔr jɔw. Ti ram bi liɛl inyɔ rom kɛ lëë. Ciɛ lar ŋän nyɛ wee rɛŋ. Kä yɛ lëë ciëndan nan guɛcɛ jɛ. Guɛcɛ cieŋ. Ji̱ ya yak ram mi te cuŋ yiëë ji̱nɛ. Ɛ bɛ te ji̱ kul bä la dhɔru kul biɛt. Ciɛ dhɛmɛn biɛt, dhɛmɛn biɛt yɛ thuɔ̱k. Ɛ kä yɔr Bul. Te wee naŋ nɛɛku. Te wee yɛ wee Bul bä kɛ ko̱r. Te wee jɛ lu Bul ko̱r nikä. Te wee ko̱r ni Bul. Mëë ji̱n wur mi thuɔ̱ɔ̱m mɛ ya inɛ thuɔ̱ɔ̱m Bul pa̱ny. Te wee mi yikɛ ko̱r in Bul bi ca̱ny mäni ciaŋ. Te wee Bul mi yikɛ woc rɛy lenɛ bi luc ni Bul bi ca̱ny mäni run. Ci kuanɛ liɛl to̱o̱mɛ liɛl mi̱em mɛ ruac ni lɔrä. Ciënda kɔn wä nyɔl ta̱kɛ ciënda. Ti gua̱a̱m riŋ na thi̱n thilɛ cam jiɛc mi yikɛ naŋ. Thilɛ mi̱eth mi yikɛ naŋ. Ti ruac ɛn walɛ ti ya li̱el yɛn la lëë yi la na bä ruac jiäk lëë. Nyi nyan diɛ ruac di̱t wee ya liɛl ɛ kɛr di̱t wee ŋäc ɛ bul. Biɛ näk ni ɛn kuth bulä. Kuth lëë ni biɛ näk ni kɛn nyam nan. Ko ɛn lëë ni yɛ pi̱i̱th thi̱n ɛn kuan lëë ni ti cam bɛ lëë diaal bɛ kueth ba liɛl ɛ ko̱n ni akɛ kɛn. Ɛ kɛn kuth lëë ni. Ko̱n ti cam kɛ nyin lëë ni yi nyin bulä thil bul mi ŋäc yɛ. La riäŋ raan lëë ni bɛ liɛl ɛ pi̱i̱, bɛ liɛl ɛ pi̱i̱ run, bɛ liɛl ɛ luɔ̱c lëë. Ciɛ nam nan yɛm bia liɛl kun nyɔk rom thi̱n ram lo̱o̱ jɛ ɛ jɛ wäk te wec cɔl nɛɛku. Te wec nɛɛku cɔl kä bikɛ ɣöth bul. Ɛ liɛŋ ni ɣöö yi bul ɣöth rɛy ruɔ̱p kɔn mua̱r rɔ ko̱n nɛɛk yɛn diaal. Buɔ̱rɛ kɔn bul ya ku pay gaak ca lat nyaŋ kuan pa lat ta̱a̱ yɛn bul i̱ wiaa. Muɔc kɛ live video mi bäär ɛ bul lath kɛ rɔ yuar bul. Liet to̱o̱k ni ti cuɔr li̱elkun nyɔk mat. Ɛ kɛ ɣöö ca dee lat ɛ kumɛ Ŋuɛn Many Tuil. Mat ɛ kɛn li̱elkun kä yɛ duth ni thi̱n. Bia ben kɛ thiaŋ bä ben run waŋ nyɛ wä cɔr. Ram lo̱o̱ yɛ liɛl piɛm cuɔr. Ram lo̱o̱ yɛ liɛl piɛm nyɛ thiaŋ. Ram lo̱o̱ yɛ